Siso, nästa botta. Ut med hausen, Oskar. Kom an. Nästa. Yxa. Gå! Það er stór völlu fyrir stefnum. Vita lítið. Slá sér fast. Berjast í þessu. Vanda leið. Hreyfa fætur, koma. Appa! Fokus, Oskar, fokus.
5-4 fyrir henni. Já. Óskar, koma! Næsta stig! Góður! Góður í sig. Óskar! Ná lúkast við fyrir röð. Og svo kraft í þetta og skam einn. Time out. Kemur Óskar, koma! Næsta stig, Óskar, koma, næsta stig! Hákon að úrslitaleikjum í fyrstu öfni Hjallarbenna og þar Hákon að Hjalla á borðinu 1 leika Adam
Miroslav Swarovski og Albert Kjartansson á pódiumnum fyrir. Á borðum 2 keppa í fyrsta flokki kvenna Stella Kristjánsdóttir Víkingur ásamt Arnardóttir í KR á borðum 2. Á borðum 4 leika Björgvin kvenna Hildur Hanna Þórðarsdóttir og Alex Jöfnings á borðum 4. Á borðum 2 leika í fyrsta flokki kvenna Birgir Gunnarsson og Hlynur Sverrisson borðum 2. Það eru 3 regnar lókur að sjálfsögðu. Ég ætla að biðja fólk að hætta að hita upp á meðan að úrslitaleikurinn stendur. Það eru borðir í sal, við getum hitað upp þar. Það er vissulega ekki verið hitað upp á meðan að úrslitaleikurinn stendur. Sýnum okkar góðu leikmönnum og við ykkur að þau fái. Ja, maar we moeten dan nog wat Má ég fara á kostu aðeins að taka á svo tala? Á ég að tala við á meðan? Nei, bara því. Já. Heyrðu, við erum fann að hekla svona að leikinn byrja. Ég er bara að byrja. Satt ekki, en... Ég múið ljós. Þetta er bara fólk. Og 3 mítur.
Já, vel gert, Elvar. Hárrétt, hárrétt. Eitt stig í einu.
Spila á borðið. Hver? Koma gestur. Bra, okay.
Mer.
Tommi, það hefur það vitað að þetta var að koma. Ég var bara eitthvað, hvað er gestur að gera? Hvað gerðist? Hann bara heyrði ekki ösku og það var bara eitthvað Ó, ég er ekki mína kannski. og það voru stærri hvað, sjóði í tvertilega fyrir gæs. Já, ok. Sista gullmedalið yfir. Já, ég veit. Kemur þú góðan til? Þú varst líka til hamingju. Varst þú ekki líka fyrst? Jú. Hamingju. Hann er bara farinn. Þetta var gestur að hlaupa út. Ég held þessi færði út að öskra. Séð á fyrir mér. Hlaupa út og svo bara, ég er frjáls. No shit. Frost? Þú hefðir okkar takast svona. Á svo, það er ekki seint. Ég öskraði bara. Gerðu svo svona. Mér finnst svona ekki öskra. Og svo bara, já, og maður getur neina öskra. Nei, neina að hlaupa svo að hringa. Já, neina. Já, neina að hlaupa. Það verður ekki. Já. Seinna. Já. Erum við ekki með einhvern á þurrfossi? Jú. Ekki síðan ekki mjög líklega tvílega líklega ekki. Já, ég veit ekki hvað fjórðarlið er þess að ég hef ekki sagt það. Jæja, þá er komið 4 íslenskmeistarar í húsið á Kirkjusvík og það er í öðruflokki kvenna var það Alexía Kristjánsson Kristjánsson sigrar í fyrsta flokki sigrar Ásson Arnardóttir og í öðruflokki kvenna sigrar Elvar Kjartansson og í fyrsta flokki kvenna sigrar Gestur Guðbrandsson. Við klappa svolítið pressina fyrir Guðbrandsson Arnardóttir.
Þá höldum við áfram og þá er það tvílegaleikurinn. Laura, lofttíma. So now I'm so live. Á borðinu er eitt leika Birgir Ívarsson, Skaupur Úlfarsson og Magnús Jón Herkarsson og Darius á borðinu. Nei, Lára. Á borðinu er tvö leika Arndísur Lárusdóttir og Andréttardóttir á móti Láru Ívarsdóttir og Þóru Þórisdóttir. Let's go! Áfram Kjárvar. Lára, þetta er Lóa. Á hvaða borði? Ég veit ekki hvað. Þetta er pizza. Á borðinu er það Magnús Kristi Magnússon, Sigríður Sigurðsson Reka og Lóu. Magnús Kristi Magnússon og Arnar Ljótsson. Besta lagi er definitely já, BH. Já, já. Við segjum þetta á æfingu. Á borðinu er fjögur er það Berglind Magnúsdóttir, Kristín Magnúsdóttir, Ingibjörgur Þið held ég gera þetta oftar en við. Það er svo fyndið hvernig Ingrid þetta er svo, já, og svo við kemur að bjöða og Sál kemur kannski að Er þú ekki bara kjaftur? Jú. I joke um því. How are the nervments? Ó. En ertu í svo líka bara kjaftur? Þið mistur það? Já. Nei. Á móti Sál! Líka! Nei, það er ekki skrýt. Ok, við þurfum að gera svona. Nei, þeir eru að kemja það. Það er hérna, það er hérna gæður. Nei, við þurfum að gera svona. Hvað sagðirðu? Lára! Þóra! Einn, tvö! Og hérna! Einn, tveir, nei, þú tókst hennar mér. Einn, tveir, Ef það er ekkert. Let's go, Supergirl! einn, tveir, Sjá, hann tók aftur. Þú veist að Sól má ekki vera í Er súlunum. ekki pizza. Á hverju? Á hverju má hún ekki það? Einn, tveir, Tommi! Á hverju? Svenningsi. En Tommi! Tommi, á hverju ekki? Regla. Það er bara eina kjátti. Veistu ekki hvað þetta er? Það er Já, ok. Þeir eru svo skemmtilegir. Þeir eru svo sæl. Býtum, er þú líka? Skilabóðið til kostbónda. Reynar Reynar að hefða. Ég er að tala um GTR. Nei. Ó, er þú svo sem? Ó, ok. Nei. Einar er sem er í til nýja, sko. Hann er auðvitað með sveppa hljóður. Hver, ég veit ekki. Ískrar jóga. Ok. Þú þarf líka Ekki líndamann. Það er ekki. sástu eitthvað. Hefur séð símanum? Segir ég. Já, símanum var... Við áttu 11. Hvað er? Við færi þetta og bara yfir á færi. Þetta er káringur. Hann er svo alveg. Hér er með KK. Já, leikskapur. Erst þú til að taka þetta? Ég var með þeim. Svo ég er að fara að velja þeim hér. Ég misti síma minn í komundaginn og ég setti hann í stjálfum og ég verði hægbreytir. Við bara gerðum þetta utan. Áfram Káar! Mamma er svona. Ég misti mig gamla. Nei, ég er mikið og ég býr á. Ég er lægir. Ég er mist hennar.
Þessna er hann fyrir bókinu, þetta er alltaf glérhögst. Ef þú fyrir svona, það er gaman að stemma. Ég er ekki sama aðferðin. Þóra skal skjóta. Hvað er svartari? Eins og hver annar maður. Já, svo, ég var líka þá já. En það er bara æ, ásvöld. En það er bara ekki hann er ekki byrjuð Og jag motar. Okej, det är det.
Sigur. Oh God. Bra, Arno. Fint, vänta där, räkna, kom va. Rätt till, fint. Någon till.
Battery. Og så lægger 200 lige med børn. Hun er god til det. Nej, hun er ikke der med nogen. Come on, ekki þurru. Þannig enginn maður var ekki með bara nýtt. Hún var bara tótt. Hann ekki á einhvað splæsa líka á hana. Hún var ekki ok. Hún er þetta ok. Alkar. Fítbolti. Þetta er svo loftíma. Hæ? Þetta er ekki Ég margt ekki Hvað er bóti? Ég líka Góði.
Eftir. Go! Bara sorry, en sérðu fyrir? Ég er með frósíka. Hvað er á brjóstinu? Maggi. Koma Káir! Já, þeir eru að spila í búinu. Wow! Alltaf Káir! Hvernig fór? 3-0. Maggi. Ok. Haldið ykkur Káir! Já, ég fara bara. Þú líka færa að stanga, eða ekki? Ég finnst það hægt. Tökur endur. Kemur? Bara!
Hvar kemur ykkur heimstætt? Oh my god! Ég bara var beðið eftir að fá þig bara hér í fangið bara. Ég var bara að fara á Heyrðu, hérna. Þá læt ég mömmu vita því. Oh my god, má ég join? Lóa, megum við join? Jú, við fyrir með svona... Ég get ekki eitt öllum deginum mínum í þetta. Ég þarf sko að hægja það. Ég hef bara ekki tíma í að eitt deginum mínum. Svo fór ég bara heim og þessi, já. En velum Hvað er í gangi? Ég heyri ekkert hvað það er. Svo við vorum að taka það. Hvað er þetta? Skúli. Við þurfum að 8 að 9. Nei, ég fattar ekki. Þá ég fast. Nei, býttu ekki.
Joke. En ég vil setja það í okkur. Já, Stan. mér langar að fá núna það ekki um myndið. Reilin. Alvöru. Utan hann. Grínst, þá fór ég að segja það. Þegar ég var í Danmörku, þá fór ég í fréttina. Já, sex. Heyrðu það? Já, ok. Ha? Nei, næ, svo er það. Já. Ég ætla að hlusta bara hérna. Hittu mín. Mamma spila hér. Hvað er það? 2, 3, 7 og 5. Já, veit það. Eru úrslit í? Eru einhverjum? Ég og tapaði ekki leik. Ég vann 2-14 og ég vann þarna besta plan. Gæðin sem að rústa ég vann Jæja, það höfum áfram með tíðarleikinn, úrslitaleikina í tíðarleikinn. Það er karlaflokki, það er hérna bara nummer 2, það er Birgir Línarsson og Markus Gauti. Já, þau leika á móti Ingólfsson í Íslandsinni og Davíð Jónsson, KR, nummer 2. Það er kvennaflokkurinn. Það er nummer 3. Þar eru það Auðvitinn Hallbjörnsdóttir og Aldís Lórsdóttir, KR á móti Ingibjörg Árnadóttur og Agnes Brynjarsdóttur. Það er á borðið nummer 3. Inga. Áfram KR. Það var hérna bara. Þar er
líka Aron. Bra. Och så. Okej. Nästa steg, kom. Steg, Kim upp. One steg. Och sen börjar jag se.
Ja, kom så. Där är fyra. Gott Inga, kom så. Gott. Tackar sen sånt. Vänta igen. Tem como for ninguém. Let's go ahead. Nær bollen til. Ett nu. På den då. Gott där nu. Lägg. Ja. Av fram. Ekki þáttur hreyfingu. Kemur fullt af háan bolta sko og ef við skoppa og detta niður hilist það. Þá voru það ekki að gera eitthvað út. Við erum að taka á þegar við verðum upp. Annars er þetta alveg mikið ekki að það er að gera alveg ekki í bakgrunni eða alveg út í formi. Það láta hann að hreyfa sig. Nei, alveg miksa það. Bara helst ekki sitt hjá mig. Gera eitthvað sitt. Gera eitthvað sitt. Á til við
Bonjour. Bonjour. Góða gjörð. Nú svo. Góðum með það. Áfram KR. Svona stelpur. Koma. Halda áfram. Já, já, já. Áfram mér hát! Flera spilast að klukka. Kemur aldrei. KR. Áfram. Tilbúin að með.
Festum við með tegundum. Fyrsta frónið, alveg. Áfram BH! Koma KR! Woo! Good. Next time. BH!
fyrsta stíð. Það sko lengt. Þannig þú ert að vinna þessum staðinni núna. Ég er að vinna þessum staðinni núna. En dagurinn er ungur. Ég er búinn að vinna þig í dag. Ég er ekki leikur. Eru þið sjá hverju vinna marga? Já, við erum að velja það lengi við vinnum. Þeir eru að sjá hverju vinna. Já. Þannig að segja ég hafa unnið. Þannig að segja hann að ég vann. Það er svona. Ég væri að þú vinnur. En ég og Gunni verðum bara með 100 k. En ég myndi verða. Vinnir? Nei, ég rennum. Nei, líka. Þú ert fyrir næstu. En þú vannst ekki. Ákveðum að undanúrslitum í karla og kvennaflokki í meistaraflokki Mikið. og það er þetta borðum. Tvö þar að Magnús Guðni Úlfarsson úr BH og Birgir Ívarsson úr BH. Ok, alltaf. Þú veði ég það. Við erum borðum tvö. Á borðinu var 3 er það Stella Kristjánsdóttir Víkingi og Agnes Brynjarsdóttir og Víkingi. Það er á borðinu 3. Herri, gangið vel. Þið kann búið. Á borðinu númer 7 er það svo Ingibjörg Sigríður Rögnvaldardóttir og Agnes Rún Lárusdóttir. Það er á borðinu 7. Hann var að spila á hann. Nei, Jú, hann var að vinna. Hvað ert þú fyrir að vera? já. Á borðinu númer 5 er það Davíð Jónsson, KF og Ingi Davíðsson, Íssu Víkingi. Og númer 5. Hægir með þig. Hvað er leikurinn minn? Finnst það? Það byrgir í vinnbúr, það var ekki neitt. Við leitum svo næstu leikur. Þannig að núna þarftu að fæja hann. Ég er að fara í það. Gott. En það, alltaf, hann er að kemja marga gauta. Lóa. Lóa. Það var svona lúmst ekkert hjá. Ó nei, vissar að því að þegar við kustu. Vinurinn er uppi en næsta. Ég veit ekki hvað það er. Já, ég hef ekki neina gana þetta. Þannig mér er ekki gefið
púsling. Mér finnst að þarf bara að púsla þetta. Ég að gera 600 púst. Þetta er ógeðslega létt. En það var 600. Ég púsla mjög 1000 til hreyfingar. Hvað er stærsta púst sem þú hefur gert? 1000. En ég hef gert svolítið margar. Það er alltaf stærri en passa. Ég veit það, en það passar ekki á eitt staði. Þú verður bara að kaupa svona pústborð. Ég þetta mista búið mig. Já. Ég var með antisín og ég var með 2 gamla. Það er eitt leikklöpp komast í Ég þurfti að köpa 2 lengi. Hvað er það? Ég leikinn svo ekki vakna með mér. Það er ennþá ekki með svaka, sko. Ég hef ekki verið að sko. Nei. Ég er mjög bítur manneskja. Má maður fá að vera með það? Ég var að njóta þess. Ég veit hvað ég hljóma eins og ég sé bara svona. Hvað er þetta að leta? Finnst þið bara engin meira? Nei, Já, nei, ég er að tala þú ert að tala í búinni þegar þú segir þess að ég þekki. Þú ert að tala um það. Ég ætla að Við getum notað þetta sem það. Það er ekki sem það. Þá fyrir mig að mikið færri fólk þeir veitum við mikið. Já. Það eru ekki okkur að þakka. Við erum með mér. Já, það Já, og spila það. Málið er ekki miklu fyrir hægfáttulega. Ég fætti það sem fyrir mjög kemur alltaf fyrir mig. Það er með einasta degi í YouTube-playlisti þegar það var alltaf þessi 2 lög að fylga. Ég eigin að diski lengur til þess að geta ekki fáið á diski. Hann er fáróma góð. Ég ætla að minna á því að það er
Kom David! Kom David! Davis. Davis. Vel gert David. Out David. Kom Andris! Kom David.
Já. Það er að því það einhvern tíma lært. Örugglega. Þannig að ég veit það ekki, það stendur það er ekki allir blindir. Það er það bara góður hlutur að sjá hérna en ekki það. Bara í bókinu það ertu bara eitthvað. Ég bara það sér þú bara láttu. Ég sé bara ekki neitt í því. Ég var líka
Annað stig. Glæsilega spilað, koma! Ég
Kom Aldís!
Ásgeir. Ég þurfti ekki að gera svona. Hij heeft het eten in het gewerkt. We willen voor Kaya die plek op.
Sigurkostist ekki. Hann er Við veitum það ekki alltaf. Hann er ekki hann sko kósi. Þetta er Var leikurinn búinn og hann búinn. náði hvað er að gerast? Veistu hvað? Hann er fyrta í hann. Já. Þetta er fyrst þetta mjög fólk. Ég held að ég sé þetta ekki. Ég er alveg svo snjátt. Gat ég gert högg, baldið var bara já, þú stílaði það ekki upp, svo ég ekki var Má ég dæma á það? það var svona bara var ekki. Það var leið, það setja hlutir að það er svona við restan Ég sagði Bobba á í hausinn. Það var læra. Ég hef ekki verið rauðspjald, þá hann þetta var stofinn. Var hann í ástæðan til að gefa rauðspjald? Ég var á höfum, ég vissi ekki hvað það var að gera. Hvað blóða það? Já, það var bara, þetta var fyrst og sæl út af fyrst var þeim, ég alveg. Hann sann stílaði upp, þú varst bara. Já, það var út í að leikja. Já. Því að dómarinn á Ég já, þú er alveg bæta helvítið, ekki bara upp í þessu. að gefa fyrstu tólutuna er bara alltaf dýrst að vera að spila svona. Þú er komin að skamma þig. Ég veit, ég var svo stressaður, ég var alveg. Helst ekki. Það var það. Við tók hérna fyrir. Já, ég er líka helst. Alltaf einhver kemur hægt að maður En fyrst í tvær lóti, það er alltaf dýrst. Við getum fengið að spila dómar eitthvað þess að vinna. Það er bara fyrst að spila mikið svangalega. Spinna bóttan. Þetta var einu snúð. Það geta tekið bakið. Og stórt sko bak. Já, sem við veist að ég kom til það, ég er bara komið til helvítið sterkur fór og það er svo núna en þetta var flott leikur Ó, ég var að standa hérna smá stund. Er á oftalega. Nei, ekki sko. Nei. Já, ég sko. Ég fæst ógæslega líka. Það er ekki dú að dæ hérna sko. Það er ekki svoleiðis sko. Þetta er bara æfingi svo allt annað. Það vil ég ekki. Það er líka bara æfingi niður, þessu regl. Ég ætla að fara með svona sól. Á að koma úrslitum Takk sér á þessum Ísland móti. Þetta er bara æfingi. Úrslitaleikur í Kjarnarborgi fyrir fram á borðinu 3 og þar leika Davíð Jónsson KR og Magnús Gautur Úrgjursson BH. Hann er borðinu 3. Þú spilaði sko þegar þú er. Og í Kjarnarborgi leika til úrslita á borðinu 2. Agnes Bringastóttir, Víking og Víkingur Sigurður Árnardóttir. Sigurðarsson. Ég veit það! Þú vissi að það er að hýta eitthvað. Hvað svo? Sendingu. Hverjir eru besti yfirkápar?
Ég skil. Ok. Jag betyder inte som Laura ska oavsett om Þetta mættist þennan morgun, þessi kostin hana, ég er að kostin líka, já, segir það. Ég er að hlusta á það bara svona í. Ætlar að drepa mér eitthvað. Við sjáum ekki kvöld. Þú farið? Já, við erum leiðin í fætubenni. Segðu hæði mér líka bara. Have fun. Líka bara, við skapum. Heitir hún bara Viktoria? Hálfsvist, Viktoria Mist. Og Mist. Nei. Og ég. Nei, ásók. Nær að setja aftur ofan. Ég er ekki með. Er þú með það? Hvað er Maggi? Já, Maggi. Veitu, eiga leikirnir á Let's go. Koma. Býtu, hei, ertu með hugmyndu að geggjuðu fagni sem við getum búin að reyna svo mikið að koma með eitthvað. Þannig að hvernig fílar þú að láta fagna? Langt best í heimi. Ó já, ok, ég skal bara kára að fyrsta langt best í heimi. Jú, það er vilji, alveg bara eins og ímyndar að aflýtt Skilaði yfir. góða hugmynd. Við erum með svona klappt lið. Ég er mjög ánægður að sjá klappið mætt. Þið komum bara með frumleiki. Frumleiki. Er ekki málið að öskra á það? Jú, endilega. Eiríkur. Hvor? Ég brakar svo mikið í tónum mínum. Segist alveg sjálf. Ég held ekki að ég kann þetta skölka. Æ, sorry. Já, Að bera hann? ég er að hlusta. Það kemur eitthvað. En ég er að hlusta. Þú var sko síðasta starfbókjum sem ég fór að tekja líf. Það er bara hinn sem finnst það. Þið er að hlusta ég kann. Þetta er dörlega. Já. Eye of the tiger. Sem við ætlum að nota. KR. Gaf við allir minni, já. Ég segi svona. Ok, ef hann vill þetta og þið segir þetta svona. Eða einhver annar.
Date met öllum Pólsum. Hvað sagðirðu? Nei, ég heyrði aftan að hvað sagðirðu? Hún heyrði annað. Ég bara Halló, ég heyri mig vitlaust. Hvað sagðirðu? Já, bara hvað sagðirðu? Hann er að koma. Samlokum með saman? Já. Hún leipur.
Ben, alsjeblieft. Nog erbij. Kom maar. Yo, yo, yo.
Bra jobbat, nästa. Där, kom då. Åh nej. Komma, okej.
Hvernig leiðir það inn á
Svartan eða hægt? Kom, byrja við. Næsta bara, koma. Koma.
Hvað ertu þá að væna? Við þurfum að finna eitthvað annað. Við vinnum það. Þú er ekki með það.
Hann er að fara að skipta bókstrakar. Allir að taka myndir. Laura.
24. Já, já. Já.
Já! David. Kom maar. Nee, þú ert meina í liðið þetta. Jæja, þá er komið úrslit í öllum flokkum. Síðast Íslandsmeistarinn okkar er Magnús Gauti Jónasson. Gott kall. Við þurfum að veita okkur beint í verðunarendingu. Alla Auðvitað við þurfum að vera í skóla. Ég er ekki.
Þá vantar við Súsunu, Guðbjörgu og Elísu að koma. Lára, nei, við erum hvað? Ég má alveg vera þessu. Jú, ég er þessi. Já, neða, það eru ekki. Ég er svo góðlega. Já, ekki. Þið verðið hérna með okkur. Nei, hingað. Geggjaði káður. Og ég skotni mínur inni. Og eru þið eitthvað skor inni? Þið þurfum að hlaupa þetta. Jú. Lára, það er ekki að fara þangað. Ég veit að það er svo hættina. Mér? Oj, aj, stanna. Nej, nej. Sånt som är helvete och så. Já, við náðum bara eitthvað vídeo og bara mækja að fagna efstan honum. Helvete samskotað sem ég hann að segja kúl. Ja, ja. Hvaða byrjum á því að veita verðin fyrir annar flokk þarna. Í skóna með þig. Hæsta reyfið það. Sko fljóta, svo kom svo klára þetta, sko. Kom svo. Getur þetta? Reist á þig. Hegið þú. Sandra Ís Guðmundsdóttir og Lóa Flóriðarsdóttir. Nei. En ég er ekki neina innan. Þú best. Einhver bláa. Viltu það fyrir nýja komin? Ég er með mína, ég bara veit ekki hvað ég er. Ok, kleftu upp og svo. Ég vil ekki með allar nála þér. Skipt. Í öðru sæti er Hildur Halla Þorvaldsdóttir. Og Íslandsmeistari í öðru sæti kvenna Alex Kristínardóttir Fixa úr BH. Takk fyrir. Þá er það annað flokk. Katla. Það er fyrir hamingju. Sæti Magnús Kristinsson Hamingju. og Adil Derjan frá HK. Já, þú ert ekki fyrir svo lítið. Nei, þú ert lítið. Í öðru sæti er Adam Vígarsla
Ólafs Ráski úr BH. Íslandsmeistari í öðrum flokki karla Elvar Pér Kjartansson úr KR. Bara henda í með fötum, Tómas. Þá það verðlauna fyrsta flokk kvenna. Þar í þriðja og fjórða sæti Þóra Þórisdóttir úr KR og svo Kristína-dóttir Lindsa úr BH. Í öðru sæti Stella Kærkisdóttir úr Víkingi. Og Íslandsmeistari í fyrsta flokki kvenna árið 2019 Ársóla Árnadóttir úr KR. Nei. Lyfta! Ásól, lyfta! Hún er ekki að fara að lyfta. Ásól! Ég fara aftur að lyfta hendurinn upp. Hún átti að koma svona wíí. Þú áttir að lyfta. Ásól, lyfta helvitinu af það. Ásól. Háskólingarnir Óskar Ragnarsson og Brynjólfur Þórisson. Ég er rauð í maður. Ég er smá rauð. Ekki að klappa fyrir öllum. Live krakkar. Að snúa við. Það eru 5 manneskjur að fara á þetta. Nei, 6. Í öðru sæti í fyrsta flokki karla Hlynur Sverrisson, Víkingi. Nei, það var svona. Já, erum við komið aftur? Hann er ekki í skóm. Hann er ekki í skóm. Ég er í skóm. Ég er í sjónskólaskóm. Ég líka. Ég er í flottustu skónum. Ég er í Puma-skóm. Ég er í Nike. Já, ekki þess. Íslandsmeistari í fyrsta flokki karla árið 2019 Gestur Gunnarsson KR. Erum við þroskaðar eða? Þú kannski? Þetta er annars stelpur það. Gjallu þá. Menn þú segir það. Tekur bólum. En nú byggist. Alltaf enga rífa bólum.
Takk. Pappa, í live! Hann hefði átt að rífa bólinn þegar hann vann leikinn. Verðlaun fyrir tvennar keppni. Í live. Það er alveg 5 manneskjur. Það er líka alveg 5 manneskjur að horfa. Það er flott. Það heyra líka Það er í 3. til 4. sæti. Já. Hvernig gengur? Hún er að koma, hún er að vinna þetta. Magnús Jón Hjartarson stela Kristjánsdóttir í Víkingi. Það má ekki segja nöfnum. Gunnar Smári Ragnarsson og Ásvon Árnadóttir. Ég vil líka finna eitthvað fyrir hérna Aldísi og Davíð. Já, Aldís og Davíð, þú meina Aldís og Ellert. Nei, ekkert. Ég kann ekki tala. Nei, það er enginn, já. Ég kann ekki tala. Davís. Auður og Ellen. Nei. Og Aldís og Davíð. Já. Já. Davís. Þessi gæi er eitthvað. Hann er bara gæi. Já, brostu. Geispa. Hver? Í rauða. Hann er gæi. Í öðru sæti eru Ellert Kristján Georgsson og Auðtinna Aðalbjörnsdóttir. Hann er í svona gæi. Þetta er hæðilegt. Ok, þetta eru æðislega svart. Hvað er Davíð? Davíð, tilbúin maður. Já, náttúrulega. Akkur er Breki ekki hérna að dissi þetta? Breki hann upp þegar hann spila það líka. Hann bara... Það spila það alveg Já. Íslandsmeistarar í tvenndarleik árið 2019 eru Davíð Jónsson og Aldís Rún Lárusdóttir KR. Það er ekki einn. Við munum öll vera svo mætt þetta dæmi. Hvað er þú að rífa þig? Já, breyðið við hausið. Og rífa spól. Þetta er live. Ok, það eru 5 manneskjur. Já, mér er bara alls saman. I don't give a fuck about it. Halló. Ég fer að vera með hræðslutæki. Þetta er svona einhver. Það er káinn. Ég fyrir ekki að mynda snúður. Takk fyrir. Þetta er allt svona svo alveg saman. Já. Það er alveg. Það er svo tónstóðandi næsból. Ég held að það sé bara já, það með því. Það var næst. Það er að tekja fyrir 2 leik þennan. Það er bara að leita bara aftur. Það eru í 3. til 4. sæti Lára Ívarsdóttir og Þóra Þórisdóttir KR og Berglind Magnúsdóttir og Kristín Íberg Magnúsdóttir. Er það súma svona inn? Nei, við þórið ekki. Nei, Ingimar á þetta. Oh my god. Er allir svo sætar og fínar? Brósiði smá. Segja rís. Þetta er svona kallað inn eitthvað. Munið að brosa. Best þú lappar og segir munið að brosa fallega. Horfið á Lára. Lára, brosa. Lára. Sí. Láta sjást í Í metalina. öðru sæti eru Ingibjörg Sigríður Arnardóttir og Agnes Brynjarsdóttir og Víkingur. Gerum bara svona, gröfum bara svona. Þetta er mikið öskustu. Já, akkurat, high five, vá. Lára, hvað er að þetta? Þær eru sko 2 svona. Mér finnst þær eiga allar að vera svona. Ok, reyndar ég var líka svona. Hvað ertu þá að væla? Það er ekki pós. Og Íslandsmeistarar í 2. leik þennan Vannst þú ekkert? eru Auðtinna Aðalbjörnsdóttir Það er bara missir heimurinn að það. KR.
Það er bara káringar hérna. Aldís Auð. Brosa. Við verum svarti. Nei, ég sé hvað hún káar. Og hún er sko að mynda við þetta. Káir. Það hattur ekki okkur. Nei. Okkur er glæður ekki alls. Allir séu segja alveg. Við erum ekki næstu bara hendi af húsinu hérna þegar. Þessi gæðar er bannabili að koma maður. Ég ætla að klippa bílinn. Ég kann ekki að brosa. Hvernig var ég að brosa? Það var að pása. Það eru í þriðja til fjórða sæti Magnús Jóhann Hjartarson og Kjarvis Rodríguez í Kingi og Magnús K. Magnússon og Sindri Þór Sigurðsson í Kingi. Ég er ekki að taka fyrir þeim. Oj, sorry, ég hoppaði til vídeo. Ég er ekki næstu fyrir þeim, sko. Ég öskrum bara fyrir. Hvað er þetta að gera? En það er ekkert allt hópur. Það eru víst allir hópur. Djóka. Slagið á. Í öðru sæti Er ég? eru Ingólfur Ingólfsson og Davíð Jónsson Káar. Ingólfur þurft að fara að hafa sig. Þannig að Davíð Jónsson er þeirra fyrstu við þetta. Hæ? Hann er komin aftur. Jú, ég. Hvernig væri bara það? Hann heyrði þetta. Þú veist að við erum aftur. Mundi það brostu? Íslandsmeistarar í tvíliðali karla árið 2019 Er ég? heita Birgir Ívarsson og Magnús Gauti Úlfarsson. Já, Basic. Er þið tvílega? já, Hver heldur á hátalara? ég. Ok. Þegar allir kálarnir eru búin að setja bara kála í gang. Ég ætlum að festa litla þar. Vægir ég bara flest. Það vantar draskið á það. Mexíkó! Þú verður að segja Mexíkó. Veistu hvað heitir símanum henni? Mexíkó. Spurðu hana því. Takk fyrir. Mexíkó. Besta útskýringan er hún ætti alltaf að kalla með melónu núna, þú veist. Þú gefði mig þurri melóna áfram. En minn sko. Hvað er þetta að reyna að fella þetta niður? Er þetta að reyna að fella þetta niður? Viltu fella þetta niður? Ok, viltu hætta þessu? Ára verðurnaðurinn fyrir Já. hann er í þriðja til fjórða sæti. Stella Karin Kristjánsdóttir Bán Simón. og Aldís Rúna Ásdóttir. Mér finnst við líka að skilja hérna ekki. Hvað? Mér finnst við líka að skilja ekki. Við 12 ára og fattur í Íslandsmeistari. Það eru tveir byggur eftir. Hvað ég hafa ekki. Ég veit alltaf ekki. Ég held að við ættum bara að bara við þrjár. Ert þú káringur? Yes. Ég hef alltaf verið. Æðist að vera alltaf, eða ert þú bara? Ég held eftir að frendi minn æði mig hvað. Í öðru sæti Það er er ég káring. Ingibjörg Sigríður Árnadóttir úr Víkingi. Það er bara svona. Íslandsmeistari í kvennaflokki árið 2019 Ég er að vinna í Agnes þessu. Brynjarsdóttir úr Víkingi. Ég er svo reið í andlutinu.
hausinn á honum. Það hjálpi að halda á honum. Maður bjóður maður hjálp. Take hann heim. Ég á bílnum. Ösku Agnes aftur að labba fram. Það ekki óþarfið í andlutinu. Nei. Sem mér líður bara mjög illa. Það horfðu allir Andrés á okkur þegar öskuðum Agnes. Já, við erum að... Klára, við þurfum að öskra meiri nöfn. Við erum frá öskra meiri nöfn. Flokkur eftir. Já, eitt flokkur eftir, það er ég. Ég beiti rafmagnar sjálfsögðu formar Aðalverðunin, Ingimar Ingvarsson, ásamt stúlkur og makkverðina, Elísu, Guðbjörgu og Súsanu. Súsanu? Við erum allir þessu fólki gott. Innlegaðið kalla á Íslandsmótsinu Borðins. Eru þeir Birgir Ívarsson og Daniels Rodríguez. Birgir, Mexíkó. Mexíkó. Sýndu frá Mexíkó. Mexíkó. Þetta var verðlaunsku. Það eru verðlaunsku. 6 manneskjur. Enda ekki í Mexíkó. Ég mætti að setja Mexíkó í það. Hjálp. Mexíkó í gang. Þetta er búið að vera í gangi í 246 mínútur og 4 sekundur. Oh my. Núna 7 sekundur. Í öðru sæti Ég er í fyrsta. Eiríkur ætlar að pósa fyrir Davíð Allir öskar nafnið hans eða hvað var málið? Var það málið? Það er myndhöfðinni. Já. Nei. Það eru 7 að horfa. Davíð. Nei, ég sé Eyva. Öskraði. Kískaði það byrja. Kærast að segja þarna. Ekki það svo skrítið. En það hefur ekki að spá. Íslandsmeistari karlaflokkur 2019 heitir Við segjum ekki neitt. Magnús Gauti Úlfarsson. Ok, þetta er bara... Já. Brostu fyrir fram að mynda. Það er alltaf svo gaman að pósa og gera og síðan. Jæja. Er það kálega í gangi eða? Og eða fólk náðu. Og maður bara klappa eða? Já, það var það. Þetta háká, þannig að þakklum fyrir frábæra helgi og skemmtilega leiki. Ég vona allir að fara Já. Þingli í glaði Taka mynd, það er frábært. Það þarf ég að skella mynd. Lóa, verður með það? Það var hópmynd. Ég er alveg sama. Er ég bara að taka myndina? Jesús minn. Einu er ekki eins og mín. Er það fleiri? Þá skal ég taka það. Taktu bara öllum. Þú mátt alveg fá mína líka, bara svona. Lóa þarf að vera með. Á mynd? Já. Skelltur að mynda. Já. Og ég ekki vera með mín. Á ég ekki að vera með mína? Já, ég skil með henni líka. Það er myndir af Mexíkó. Eiríkur, þú brostir ekki einu sinni. Jú, ég brosir. Hamburger. Það er ostakaka. Það er ekki einhverjum alveg. Það er svona Ostakaka. cheese. Já. Þú ert beint fyrir myndinu. Þú fyrst alveg fullt af myndum. Ég er ekki með. Ég vil ekki taka eina bíómynd? Já. Fyrir bíómynd?